Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ? Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, lawˇ nyi htaꞈ g'aꞈ mi peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11 maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11, G'uiˬsha ve chaw-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-o. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ leh nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ k'ai-o. G'uiˬsha ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ teˇ k'oˆ lonˉ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ shehˆ kaˬ ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 26 aˬ tiˉ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'oˆ taˍ ve hk'e, Tcuh yaˇ liꞈ 26 ka naˉ 28, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'aoˍ maˍ piˇ leh, oˇ kaˬ lo nawˬ kaꞈ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ te a te ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ kaˬ leh, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 16 maˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ ti chi ve shehˆ kaˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui meh taˍ ve awˬ meh maˇ heˆ leh, shu ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ nyi leh chaꞈ naˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'oˆ pehˆ yaw pehˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ hk'e le g'aꞈ te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ meh teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi lehˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ la ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui awˬ to peuˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ taˍ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a keunˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ na, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ cuˇ a k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ ve chaw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha Jawˇmawˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi ma ma maˇ cawˬ law. Shehˆ awˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ k'o Moˉseˍ, Bon maˍ ve 33:1 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Saˍmuˍeˍlaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw tehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, Neˍhaiˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ hkui k'awꞈ 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le tiˉ a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a jaw hpaw-e cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o g'a jaw hpaw-e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ te maˇ keunˍ ve k'o ngaˬ hui maˇ g'a te. G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ te cawˇ ve htaꞈ k'o ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ F le, A B C D E F k'oˆ ve liꞈ mehˆ awˇ mehˆ, F htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ mehˆ awˇ mehˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a. Awˬ lawn peu teˇ mehˆ lehˬ, flee, liꞈ flee, F L E E, flee. Flee k'oˆ ve chi awˬ g'uiˇ hpaw-e ve, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'uiˇ hpaw-e cawˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ chi miˬguiˬ ve chaꞈ ve chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai ve tiˉ maˇ heˆ, maˇ g'a ngawˉ tuˬ awˬ pon g'a g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ-a ve, maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve maˍ ve sheˆ ve hkawˇ htaꞈ taˇ na yuˬ, hk'aˇ suh taˇ k'ai yuˬ, a vuiˇ vuiˇ chehˇ. yawˇ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te kuiˬ chehˇ kuiˬ lo maˇ chehˇ leh g'uiˇ hpaw-e tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo g'uiˇ hpaw-e ve chaw aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ g'uiˇ hpaw-e taˍ ve hk'awꞈ g'uiˇ hpaw-e ve le. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ peˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ te, g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Aˉ poꞈ k'ehˉ baˬ leh g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, venˇbaˆ maˇ te tuˬ awˬ pon g'uiˇ hpaw-e ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ piˇ pa taw, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo te leh heh puiˉ heh lo g'a g'uiˇ hpaw toˇ ve Daˍviˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˇ hpaw-e ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ daꞈ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'uiˇ hpaw-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaꞈ ve chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ maˇ k'a, maˇ ha lehˬ leh, oˇ ve htaꞈ vuiˇ vuiˇ g'a chehˇ ve maˇ heˆ k'o, oˇ ve htaꞈ g'a g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Oˇ ve paˇ lo maˇ g'a chehˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ geh lo ngaˬ hui ha lehˬ maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ yaˇ geh ngaˬ hui chehˇ maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htehꞈ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ k'o g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve hpawˇ g'uiˇ hpaw-e ve ceh tiˉ maˇ heˆ. F teˇ maˬ chaw follow, g'a g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. G'a hk'a miˇ g'a k'awꞈ g'aꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ yuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ sheh Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ a ve aˬ htoꞈ ma le. Hteˇ ve cawˇ ve, yonˍ ve, haꞈ pehnˇ ve, nyi ma yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, chi teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'ai-o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a yeˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uiˇ hpaw-e ve tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh cheˇ leh g'aˇ hteꞈ g'a g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh cheˇ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o ngaˬ hui g'a g'aꞈ yuˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o g'a g'uiˇ baˬ ve, g'uiˇ baˬ ve, teh-a ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o g'uiˇ leh g'a ca cheˇ yuˬ ve, chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh fight, fight, g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ, g'a vaˇ daꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 7 maˬ k'o, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve lehˬ, a shu ma le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ taˍ te sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ neˇ haiˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve, awˉ lawˉ peuˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ hkui teˇ hkui yawˇ htaꞈ beˬ piˇ lawˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, awˉ lawˉ peuˇ g'a taˉ peuˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ neˇ haiˬ ve htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, Peˍtruˆ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ beˬ piˇ ve kaꞈ, oˇ ve Peˍtruˆ htaꞈ Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ jiˇ k'awꞈ-e tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw neˇ haiˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ k'oˆ leh g'aˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ htaꞈ pehˍ tcuh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, neˇ haiˬ chi sho k'ai taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ bawˆ daꞈ tawˍ daꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ bawˆ daꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a veuꞈ deh ve yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 6:11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cuˇ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ bawˆ daꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ ve kanˇ paˆ, miˬguiˬ ve haiˬ ve meuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˍ daꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ veuꞈ deh taˍ leh maꞈ bawˆ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, faithful tehꞈ k'oˆ ve, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ nawˬ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve mehˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ g'a yeˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ te daꞈ jaˇ ve, awˬ kaꞈ lehˉ htaˇ te daꞈ jaˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, shuiˉ ve oˇ hk'e le maˇ heˆ le. Awˬ leh hk'a gaˬ suh law hk'a tiꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh ka tiꞈ yeˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma maˇ yeˬ. Aˬ htoꞈ ma ve pa taw nyi ma maˇ yeˬ ve le k'oˆ k'o, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10, awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ leh, dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ juˆ pawˍ peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve jawˇmawˇ mehˆ k'o miˬguiˬ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ. Hpu shi taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ le. Hpu shi ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi htaꞈ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ maˇ teh. Hpu shi htaꞈ awˬ ceˬ ve chehˇ kuiˬ teh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve kaꞈ, hpu shi cawˬ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve, hpu shi lehˬ miˬguiˬ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, hpu cawˬ k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˇ suh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ paˇ k'ai ve law ceˇ. Oˇ ve lehˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh ka tiꞈ hpaˇ e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ teh baˬ taˉ leh g'uiˇ hpaw e ve, venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˇ tuˬ awˬ pon, vuiˇ vuiˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw e ve chaw g'a hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ htaꞈ maˇ g'a g'a htaˇ hk'a gaˬ, maˇ cawˬ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi leh g'uiˇ leh g'aꞈ yuˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve, hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shawˉ ehˍ k'awˇ ehˍ k'aˇ ehˍ te leh g'a k'ai ve maˇ heˆ. Beˬ ve lawˇ ve htaw ve k'aˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve daꞈ k'aꞈ g'a tawˍ daꞈ ve, htaw ve k'aˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a hpui baˬ leh, neˇ haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve leh neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ g'aˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ ceh tiˉ 30 pun, 60 pun, 100 pun awˬ bon g'a ve mehˍ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ, haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ, awˬ peuˬ taˆ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve 3 pun lehˬ awˬ bon maˇ tawˆ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve ceh tiˉ awˬ bon tawˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve chi awˬ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ g'a hpehꞈ ve. Nawˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 30 pun, 60 pun, 100 pun g'a tawˆ la piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ hpehꞈ ve flee tehꞈ k'oˆ ve g'a g'uiˇ hpaw e tuˬ ve, the follow tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a g'aꞈ yuˬ tuˬ ve, fight tehꞈ k'oˆ ve g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve leh faithful tehꞈ k'oˆ ve awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve chaw geh g'a cawˬ piˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve awˬ lawn tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, Hkriꞈ uˉ peunˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiꞈ taˍ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiꞈ taˍ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tiꞈ taˍ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a te ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, miˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ pon leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ hk'a leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi g'a taˍ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn, awˬ nu ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw ha lehˬ maˇ g'a ve, pyawˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ leh, ha lehˬ ve dawˇ sha ve pyawˬ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ na gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve hk'e ngaˬ hui yehˬ hk'aw hk'aw chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve aˬ poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˬ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ leh, g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon pa taw ve awˬ ceuˬ lehˬ, a tuˬ leh chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi le piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aw leh a shaꞈ chehˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon ngaˬ hui hk'aw uiˍ jaˇ tehꞈ, co co nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. A meuˇ leh a teˇ suhˍ la teˇ chiˇ mvuh, yawˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ htaꞈ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le chiˇ mvuh hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ nawˬ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ ngaˬ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ hk'e uiˍ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ yaˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ miˇ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve baˬ awˬ pon yawˇ awˬ to taˍ laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon ngaˬ hui hk'aw uiˍ jaˇ tehꞈ, co co nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. A meuˇ leh a teˇ suhˍ la teˇ chiˇ mvuh, yawˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ htaꞈ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le chiˇ mvuh hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ nawˬ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ ngaˬ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ hk'e uiˍ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ yaˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ miˇ cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ hk'awꞈ le yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve bon, ngaˬ hui caˇ chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ. Yawˇ te laˇ ve bon htaꞈ teˇ nyi le dawˇ nawˇ leh, yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ cawˬ ve yoˬ.